Zahil pa pe konpran sa la. Li vire, tourne, sa kou la, li dir, vwala, avan zot mem zot ti ekrir ki Sheikh Abdul Qadir Jilani, sef bann awliya Allah. Alor nou dir, wi. Vre, nou ekrir, vwala, li la. Vwala. Kestion la kot li ete. Nou pran enn exanp pou konpran sa bien, parski kan Nabi Karim pe dir demann proteksion avek Allah kont fitna Dajjal, pa pou nanye li dir sa. Nabi Karim, kan li dir demann proteksion Allah kont fitna Dajjal, parski Nabi Karim, li oule fer nou konpran ki Dajjal, li pou vini avek enn kalite fitna ki li napa pou fasil pou, kouma dir, dimoun dekouver li. Alor Nabi Karim pe dir demann proteksion avek Allah kont fitna Dajjal. Sa Dajjal, dan nou lepok la, inn amenn samem sa rol la. Linn fer li dan enn tel fason, linn prezant li dan enn tel fason ki tou dimoun pa pou kapav sezi kot ena diferans la, la. Li pa pou sezi sa la. E sa li anvi fer la. Nou dir, par exanp, enn dimoun dir koumsa, be Maulana ki nou, li Oustazul Oulama, Oustazul Oulama. Eski sa dimoun la, kan li pe dir Oustazul Oulama, li anvi dir Maulana ki nou profeser tou bann oulama ki ena dan antie lemond? Ki sa dimoun ki ena sans de rezonnman la pou dir sa la? Kan nou dir Oustazul Oulama, alor li pa pe mean tou bann oulama ki ena antie lemond. Set fwa si, kestion poze, me ki li anvi dir alor? Alor nou dir, fer kouma dir, enn dimoun dir, wi, mo pe dir Oustazul Oulama, setadir profeser de tou bann oulama, me selman mo pa pe mean tou bann oulama antie lemond, mo pe mean bann oulama dan Moris. Alor nou dir, ok, dan sa ka la, kapav ena enn sertenn verite ladan, ki lamazorite bann oulama, inn anpann avek Maulana Kinu, alor Maulana Kinu, li Oustazul Oulama. Me fer kouma dir, nou dan enn platform Yawmun Nabi, ena plizier bann oulama inn vini depi antie lemond, pe asize la, enn dimoun pe prezant Maulana Kinu, pe introdwir Maulana Kinu. Alor, li nek dir Maulana Kinu, li Oustazul Oulama, setadir Maulana Kinu, li oustaz de tou bann oulama ki la. Eski li vre? Eski li vre? Li napa vre. Alor, akoz sa nou dir, olie ki nou dir profeser de tou bann oulama, li ti pli fasil dir li profeser de bann oulama. Alor, kan nou pe dir profeser de bann oulama, nou pa, li kler ki nou pa pe dir antie lemond so bann oulama, nou pa pe dir tou lepok so bann oulama, nou pe dir bann oulama spesifik. Koumsa mem, ena avek mwa, par exanp la, dan zot prop lekip inn ekrir sa la. Alor, li mete ladan Ma'rifatul Ashab bi qalami Imamil Aqtab. Kisannla li pe dir Imamul Aqtab la, la? Li pe dir sa pou Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullah alayh. Setadir, loter la, li pe fer konpran ki Ala Hazrat li Imamul Aqtab. Imamul Aqtab. Dakor. Me kan ou pe dir Imamul Aqtab, setadir imam de tou bann koutoub. Me si ou dir mwa imam de tou bann koutoub, me Sheikh Abdul Qadir Jilani ladan oubien pa ladan la? Sheikh Abdul Qadir Jilani ladan, pa ladan? Sheikh Ahmad Rifai, li form parti ladan oubien non? Ala Hazrat vinn imam, imam pou tou bann aqtab, inklian Sheikh Abdul Qadir Jilani, inklian Sheikh Ahmad Rifai, inklian Khaja Muinuddin Ajmeri, eski li vre? Alor nou dir, zot napa pe konpran kan servi bann term. Alor nou, ki nou ekrir dan nou liv ki zahil pa pe konpran, li, Yasin Bartan li, li dir ou koumsa. Vwala. Yasin Bartan so liv, so dokiman ki linn prepare sa. Alor li, limem, setadir Sheikh Abdul Qadir Jilani, limem sef inkontestab de tou bann awliyaullah, de tou bann awliyaullah. E kot li ena dir sa? Baze lor thesis of Imam Ahmad Raza. Baze lor thesis of Imam Ahmad Raza. Se sa nou fer konpran dan thesis of Imam Ahmad Raza, Ala Hazrat pa'nn dir sa la li. Sa se Maulana Abdul Hadi ki'nn ekrir sa. Me an realite sa, seki Ala Hazrat inn ekrir, zame li'nn dir Sheikh Abdul Qadir Jilani, chef inkontestab de tou bann awliya. Non, li pa'nn dir sa la. Li pa'nn dir sa la. Li'nn koz manti lor nom Ala Hazrat. Li'nn koz manti lor nom Ala Hazrat. Enn lot plas ankor. Vwala. Li mete ladan ki Sheikh Abdul Qadir Jilani, so liv ki li'nn ekrir, Sirrul Asrar. Li dir ou koumsa, Ala Hazrat, li'nn servi Sirrul Asrar kom referans dan so liv. Alor, mo challenge Yasin Batan avek so lekip net. Montre mwa enn sel liv kot Ala Hazrat li'nn fer referans a Sirrul Asrar. Montre mwa enn sel liv. Pena sime, zot rant dan kabar, zot pa pou kapav montre. Zot rant dan kabar, zot pa pou kapav montre. Pena sime sa. Alor, li, avek so lekip, pe dir chef de tou bann awliyaullah. Alor nou dir, bon, si nou dir chef de tou bann awliyaullah, me finalman, nou pe kontredir Ala Hazrat. Parski Ala Hazrat, letan bann la poz li kestion, kisannla siperyer parmi bann awliyaullah, Ala Hazrat ekrir Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Kouma nou pou reponn sa kontradiksion la? Enn kote ou pe dir piblik la, chef tou bann awliyaullah, chef tou bann awliyaullah, Sheikh Abdul Qadir Jilani, e isi Ala Hazrat pe dir siperyer parmi bann awliyaullah, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. E lor la, zot dir li avek presizion, zot dir ou chef tou bann awliyaullah, without exception, zot mete ladan. Chief of all saints without exception. Enn ti moman ou dir mwa chef tou bann awliyaullah, san okenn exception. Aster letan dir ou sa, ou vinn dir mwa non, me sahaba pa ladan. Me taler la ou dir mwa pena exception. Aster ou dir mwa sahaba pa ladan. Ankor kisannla pa ladan? Non, tabi'i pa ladan. Ankor kisannla pa ladan? Imam Mahdi pa ladan. Kestion la poze, me kat imam mujtahid la, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Hanifa. Bann la ki ariv zot la, zot ladan oubien non? Ale al reflesir. Alor, sertin inn vini, koumansman zot dir ou kouma tou awliyaullah, san okenn exception. Letan montre zot sa, zot dir non, ena exception, nou pa pe dir sa, nou pa pe dir sa, nou pa pe dir sa. Be, zot pe vinn fer boufon la, zot pe vinn fer boufon. Alor nou, dan nou liv, letan nou ekrir, get nou fraz. Bizin konpran diskision la ki ete. Diskision la, se pa Sheikh Abdul Qadir Jilani enn Allah so wali. Pena diskision lor la. Oubien enn gran waliyullah. Pena diskision lor la. Oubien enn parmi bann gran waliyullah. Pena diskision lor la. Diskision la, se Sheikh Abdul Qadir Jilani, chef tou bann awliyaullah, tou bann awliyaullah. Se sa diskision, tou bann awliyaullah. Si ou tir sa tou la, ou dir mwa chef bann awliyaullah, nou pena okenn problem la. Parski kan ou pe dir chef bann awliyaullah, still ena enn posibilite ki ena exception. Me kan ou dir tou awliyaullah, ou'nn fini rezet exception la. Se sa ki nou ekrir anou, Sheikh Abdul Qadir Jilani, radiyallahu anhu, li waliyon ke sardar. Enn term ki nou Morisien nou abitie, waliyon ke sardar. Chef de bann awliya, e so lipie li lor lekou de bann awliyaullah. Nou pa dir tou awliyaullah, nou pa dir chef de tou bann awliyaullah, nou pa dir sa la, nou. Alor, ki nou fer? Sa se size, nou tit sa, nou prouve ladan ki mem bann Tabligh Jamaat, parski liv la, nou, nou pe ekrir pou explik diferan diskision ki ena ant nou, Ahlus Sunnah wal Jamaat, e bann Tabligh Jamaat. Alor, nou explike ki mem Tabligh Jamaat li dakor avek sa, nou pran sa depi dan zot liv, nou tradwir li kouma li ete la, nou donn referans la. Alor, dan tradiksion la, kan nou ekrir tou bann awliyaullah, se parski dan text ourdou la, laba dan zot liv Tabligh Jamaat, ena li koumsa, al-wali, alor nou tradwir li koumsa. Parski nou pe tradwir zot liv, alor sa ena dan Tabligh Jamaat so liv. Me akida ki bann oulama kouma inn ansegne, sa akida la, se sa, Sheikh Abdul Qadir Jilani, li sef bann awliya Allah, ki bann awliya Allah, ladan ena diskision, sertin bann oulama dir ki bann awliya Allah dan so lepok, e sertin bann oulama dir ki enn parti bann awliya Allah avan, enn parti bann awliya Allah apre osi form parti ladan, e mem Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullahi alayh. Li dir, Sheikh Abdul Qadir Jilani, sef de bann awliya Allah, dan ki sans? Sahaba pa ladan. Sertin bann tabi'in pa ladan. Imam Mahdi pa ladan. Ala Hazrat li osi linn fer sertin eksepsion. Alor se sa, jahil pa'nn konpran diferans ki ena ant twa jahil, to pe dir tou waliyullah, without any exception. Nou, nou pe dir sef de bann awliya. Nou pa pe dir tou awliya. Sa diferans ki ena, ki jahil, to pa pe konpran la. E an realite, linn konpran la li, me selman, nat dan koudvan la. Li pli kone kouma pou fer pou debat la. Bizin montre piblik la ki mo osi mo vo kiksoz la. Alor li vini, vinn koz grenad depi tan ena li. Si ou kontign enn tigit pli devan, ou pou trouv Yasin Bartan, li vini avek enn lot size. Li dir ou koumsa, be vwala, avan to ti pe dir madam pa fer namaz, aster to pe dir madam gagn drwa fer namaz, alor mo dir sa se enn zafer, inn fini explike sa, inn fini explike avek prev. Me zis pou enn, kouma dir, enn rezime, alor nou dir dan nou liv avan, okenn plas nou napa dir rekomande pou madam fer namaz dan masjid. E mem aster la osi nou pa pe dir madam rekomande fer namaz dan masjid. Sa, Yasin Bartan enn manter e so klik net, se bann manter. Nek prouv mwa kot nou dir rekomande madam fer namaz. Nou dir ki li zis enn permision. Avan osi nou ti dir sa, e aster la osi nou pe dir sa, li zis enn permision. Dan lesans ki, si enn madam, li sorti so lakaz, li fer namaz dan masjid, eski namaz la valab oubien non? Se sa kestion. Eski namaz la valab oubien non? Alor nou, nou pe dir namaz la valab, se tou. Nou pa pe dir, be, rekomande fer madam la vinn dan masjid. Non, nou dir namaz la, li valab. Me selman seki drol ladan, kan bann la pe dir non, pa jaiz, kot zot baze la, zot? Zot baze, par exanp, lor Fatawa Rizviya Ala Hazrat. Zot baze lor Bahar-e-Shariat. Me selman seki etonan, Bahar-e-Shariat, kan li pe koz sa masla la, li dir, madam la, li pa gagn drwa vinn fer namaz avek jamaat dan masjid. Apre, dan lafin fraz la, li dir, mem pou, koumsa mem pou bann kozri osi, li pa gagn drwa li. Seki etonan, zordi nou pe dir madam la pa gagn drwa vinn fer namaz, me selman kozri li gagn drwa ale. Kozri li gagn drwa ale, zwenn pir li gagn drwa, pran drwa tabiz li gagn drwa, al lafwar, al bazar li gagn drwa, selebre Yawmun Nabi, mehfil urs li gagn drwa, partisip dan majlis li gagn drwa, tou li gagn drwa. Zis namaz la ki li pa gagn drwa. Me Bahar-e-Shariat pa'nn koz sa la, li. Zot pe koz enn manti, zot pe koz enn manti kont Bahar-e-Shariat la. Alor nou dir se enn masala ki bann oulama, letan zot get sitiasion mousalman aktiel, zot dir ki permet madam la fer namaz la, parski ena enn sertin lavantaz kapav zot gagne ladan. Alor, seki nou pe dir la, Mufti Ahmad Yar Khan inn dir sa. Allama Ghulam Rasool Saidi, li'nn dir sa. Nou gagn enn parmi bann gran alim ti resaman ti vinn Moris la, Sheikh Mumtaz, li osi, Sheikh Taz, Sheikh Taz, li osi, li'nn dir sa. Dokter Asif Jalali, li osi, li'nn ekrir sa. Enn gran alim, Ashrafi, li osi, li'nn ekrir sa. Plizier bann oulama inn ekrir sa. Zot dir ou koumsa, si ena enn bezwin, ki madam la, li pou vinn dan masjid pou li kapav aprann so din, alor, permet li vinn dan masjid, li fer so namaz e anmemtan li aprann so din, li ale. Zot pa pe dir fer madam la kit so lakaz, vinn fer namaz la, la koumsa. Zot pa pe dir sa la, zot. Si ena enn nesesite, par exanp, nou dan masjid la, enn kikenn inn al lopital pou al rann vizit enn fami. Letan zot ariv la, inn ariv ler namaz Asr. Dimoun la, li trouve si mo pou rant lakaz, sipa Curepipe, sipa ki kote, pou fini ariv namaz Magrib, ler Asr pou fini ale. Alor, ki ou dir mwa sa ler la? Madam la, li gagn drwa arete, li rant dan masjid, li fer namaz la, la, li ale? Oubien nou dir madam la, non, asiz dan loto, twa, to pa gagn drwa fer namaz dan masjid, kan to al lakaz, to fer namaz Asr la, kaza apre Magrib. Kot zot al aprann sa? Kot zot al aprann sa? Dan ki petrin zot pe met Ahlus Sunnah wal Jamaah? Alor, zot napa konpran, an realite, zot konpran la, zot, me sinpleman pa pe kone kouma pou zistifie la. Alor, kan nepli kone kouma pou zistifie, alor, kouma dir, ena enn koler, ena enn koler, enn laraz de sien avek zot. Alor, ou trouv, kouma dir, panflet kouma sorti, enn gran linterval Yawmun Nabi, enn gran linterval Yawmun Nabi, pa'nn gagn tawfik pou kapav ekrir enn livre, enn zournal konvenableman, avek prev, avek referans, pou donn sa piblik la, pou montre li lavi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, me zot inn gagn lokazion pou ekrir sa panflet la, partaze, kado, ki pou dir ladan, Kali Mansour pa Sunnat Jamaat, Ahbash pa Sunnat Jamaat, Zereb Kali Mansour pa Sunnat Jamaat. Alor nou dir, be nou, kouma dir, nou pa vo nanye. Finalman, zot avoy lame lor Dokter Alim Jilani. Dokter Alim Jilani, li osi an deor Sunnat Jamaat. Ki kantite jahil zot kapav jahil? Dokter Alim Jilani, li nepli Sunnat Jamaat. E seki etonan, Maulana Kalim avek Maulana Alim Jilani, de frer. Maulana Kalim Jilani, nou dir Ashrafi sa. Ale Rasoul sa, bizin ena respe, bizin. Me Maulana Kalim so frer sa, li, li pa Sayyid la, li sa. Maulana Kalim Jilani, li, li Sayyid, bizin ena respe. Maulana Alim Jilani, Maulana Kalim so frer sa, li osi Sayyid, pou li mem bizin ena respe la. Alor, zot ekrir, zot bate, sa la an angle, nou pa Sunnat Jamaat, Maulana Alim Jilani, Dokter Alim Jilani, li osi an deor Sunnat Jamaat. Ki rezon? Zis parski li napa enn side avek bann la dan mem, li pa rant dan mem bato. Zis sa mem rezon. Pena lot rezon, zis sa mem rezon la. Zot oule ki tou sa bann oulama ki ena la, dir wi avek zot, wi. Me Dokter Alim Jilani, li pa enn dimoun ki, kouma dir, bat par isi, bat par la, kouma Yasin Bartan, se enn dimoun ki edike, li kone ki vedir Sunni, ki vedir Ahlus Sunnah wal Jamaah, li kone ki ete akida, li kone ki kiksoz, kouma dir, konsidere akida inportan dan Islam oubien dan Ahlus Sunnah wal Jamaah, e li konn bien lor ki bann pwin ena ixtilaf, zame li pou kapav dir, donn fatwa kouma zot pe donn fatwa la. Sa bann jahil la, ki zot fer? Sela, mo dir lepiblik, fer atansion, boukou atansion. Mo ena avek mwa enn Ahlus Sunnah wal Jamaah dan Pakistan. Bann la pa'nn kit li, met li an deor Sunnah Jamaah. Sa la osi, enn parmi bann gran alim Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allama Ghulam Rasoul Saidi, met li an deor Sunnah Jamaah. Sa la, enn parmi bann gran alim dan Pakistan, Allama Ashraf Sialvi, e so lekip, so bann zelev nek, tou an deor Ahlus Sunnah wal Jamaah. Letan ou get, ena avek mwa, Mufti Nizam. Letan ou get sa kat liv la, sa bann jahil la ki zot fer, anviron santenn gran, gran oulama zot met an deor Sunnah Jamaah. Santenn gran, gran oulama. Alor mo dir sa piblik la, fer atansion, Jahil Bartan pe fer fitna avek so lekip net. Mwa, mo dir, inn ariv lemoman met enn lakrwa kare-kare la. Alor nou dir, napa ekoute mem sa bann jahil la. Napa bizin ekoute mem sa bann jahil la, parski li pou fini nou iman sa, li pou gat zot iman. Inshallah, nou pe organiz pou explik tou sa bann pwin ki zot leve la, enn par enn avek bann prev. Inshallah, Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq. Wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.